Byenveni dan nou topik konversasyon. E parey mon dir, topik pou vreman enteresan ozordi, akoz ki arive ler en keksoz pa pe mars byen isi Sesel. Ozordi dan stidyo mon pou annan mwan Msye Jean Mely. E Jean Mely, li, in reisi fer en ka ariv atraver African Union pou ariv kot African Commission on Human and Peoples' Rights pour en akizasyon ki ti ganny fer an 97, unlawful drug possession. Bonzour, Msye Mely, konman sa va? Bonzour, byen, mersi. Byen, mersi. So, en ka vreman enteresan, ou'n vin sa premye Seselwa pour anmenn en ka kot African Commission on Human Rights. Yes. Ki mannyer nou'n ariv la? Annou koze ankor lo sa unlawful possession. Ki mannyer nou'n ariv la? Lentrodiksyon. Bonzour pour lenvitasyon. Yes. Mon'n akeyir li lebra ouver. Ankor enn fwa, mersi. Sa ti arive akoz, parey letan, sa ki konnen i konnen, letan ou exhaust domestic remedies Sesel, ou pa pe ganny sa merit, defwa ou kapab al anba trete African Commission Human People Right. Sa i en lorganizasyon ki Sesel in ratifye depi le 13 avril 92, in ratifye, me in fer son depozisyon an novanm 92. Me nou, nou en manm. Letan mon ti'n fini exhaust domestic remedies Sesel, mon ti depoz sa petisyon, sa complaint laba. E letan mon'n depoz li laba, sa komisyon in egzamin tou bann levidans, e war pour dir sa i annan merit, alor zot in demann mwan pour prodwi admissibility and, zot in demann pour prodwi sa admissibility and merit. Dakor. So mon'n fer li, e zot in kominik ek gouvernman Sesel, ek Leta, vi ki Sesel i en pei manm, zot in demann li pour reponn. 2 mwan ti donn li. Parey ou trouve dan sa let, i 2 mwan. Yes. Me Sesel in fail to do so. I pa'n fer li. Ler i pa'n fer li aprezan, thereafter, savedir in kit mwan ek laport ouver. Pour anmenn pli devan, e la kot nou'n ariv kot African Union Commission Human Rights and People. Yeah. Prezan, nou pe al en pe ki mannyer nou'n ariv la li menm, e kwa sa unlawful ki'n pase avek ou, sa lenzistis li menm, kot tou ti konmanse? Non, letan ou pou fini kot African Commission Human People Right, zot, zot annan en lakour zot. En moman. Wi, nou'n ariv la, nou pe mazin kot tou ti konmanse 97. Sa ki tou ti konmanse 97, letan lapolis ti organiz en krim kont mwan. Zot ti plant mwan, be mon'n al ankour, ziz, levidans ki'n prodwi devan lakour, i montre pour dir i en no prima facie case. Me zot, zot pe dir pour dir i en prima facie case. Me mwan, mon konnen pour dir, ler mon pe ekout levidans, mon war pour dir i annan dout. Temwen, i fer sorti dan levidans ki lapolis, avan ti vin fouy kot mwan, zot ti konn la pe zwe drog. Ou pa kapab vin fer lafouy kot en dimoun, avan ou vini, ou konn la pe zwe. Sa dan li menm li en dout, be pour ki sa? Zot ti fer lafouy, apre zot ti anmenn mwan ankour, ziz in ekout sa levidans, parey mon pe dir ou, temwen lakouronn in rabase, in dir sakenn pour li, me still sa, ziz in kondann mwan. Nou ti tenir lo no case to answer. Mon avoka in byen bil, pour ou kapab anmenn en case laba, fodre son trial. Lo son beginning lo trial, sa avoka i byen etabli son case. Me mon avoka, bonte avek leka, ti byen etabli sa case lo son baz. E la la, prezan lakour in war mwan koupab, mon dir zot oke. Si ou dir mon kondann mwan 12 an, mon ti dir ek ADIA, ou war mwan koupab, mon dir gard, annou ale, annou al prizon. Oke, an 97 sa ti arive, e konbyen letan ti ganny kondannen? 12 an. 12 an. E ou ti fer okenn apil sa bann letan pandan ou Wi, mon ti fer apil. Letan mon fer apil, part of the Supreme Court record, kot ti annan de afidavit, kot de zofisye lapolis ti'n sinyen, be letan mon ti fer apil, zot pa ti index li. Prezan letan ou pa index, sa de levidans i pa available, tou fason ziz i zete. E ou'n fer, zot ti kondann ou 12 an, e konbyen letan ou'n fer aktyel dan prizon? 8 an. 8 an. 8 an 14 zour. Savedir 97, selman i mars ase vit, ou pe gete, zot plant sa, e ou kapab dir dan lespas de 3 zour, ou'n kondannen, apre ou al prizon. E pe vreman vit. Fix quick. Fix quick. Ya, e apre 8 an, ou'n sorti, prezan ki'n arive la? Be letan sa 12 an ki, sa letan ki mon'n fer dan prizon, toudilon, mon montre, sa ki mon pe dir, Mon pa pe envante, i evidans, i levidans dan Lakour Siprenm. I tou sa ki mon pe dir, i sa bann levidans ki zot in anmenn ankour, i pa kestyon mwan ki pe envante, napa nanryen pe envante. Se sa i devan African Commission People Rights, sa ki mon'n depoze, sa konplent tou i ladan, baze lo levidans. Ler mon'n dan prizon, mon'n ekrir tou lenstitisyon ki ou pa konnen. Ombudsman. Mon'n menm ekrir Sekreter Deta, sa letan ti Bernard Shamlaye. Mon ti al kot Ombudsman, Ombudsman, anba Schedule 5, i ti annan pouvwar pour li fer lanket dan sa zafer, dekouver pour dir si vreman i annan miscarriage of justice, kot mon pa'n ganny fair trial, pour li kapab, parey Schedule 5 i dir li, raport sa Prezidan, fer tir mwan dan prizon, akoz tou fason, si ou pa tir mwan dan prizon, mon fer sa letan, Leta pou bezwen peye. I annan lobligasyon pour li peye. Zot pa'n ekoute personn. Mon'n menm fer British High Commissioner mont lo zil, Ile Long, personn pa'n enterese ek sa. Mon'n sorti, mon'n al Lakour Konstitisyonnel. Apre sa Lakour Konstitisyonnel, mon ti al, non, non, mon ti al kot sa premye, mon ti retourn kot Ombudsman. Mon la, mon ti ganny en rapor. Sa Ombudsman dan son rapor, parey ou trouve, in dir pour dir wi, mon pa ti devret menm ganny arete si bann viewers i al lo web pour Ombudsman, zot pou trouve, i dir mon arestasyon ti unlawful, mon detansyon ti unlawful, mon konviksyon ti unlawful. Baze lo levidans, lo lanket ki li'n fer, lo rikord Lakour. I ti pran rikord Lakour, i ti pran bann dokiman kot prizon. I dir, savedir, mon ti wrongly convicted. So, i ti donn mwan sa rapor pour mon kapab proceed dan Constitutional Court. E mon pou dir la, pour dir, mon ti annan en avoka, Madanm Amesbury, ki vreman, ansanm ek li, nou'n travay for, lannwit lizour, e menm mon al zour, mon al Praslin, dormi kot li pour nou kapab fer, akoz i pa fasil pour fer en kes Lakour Konstitisyonnel si ou pa ganny sipor avoka. E si ou napa konesans ou menm. Akoz ou pa kapab rely lo zis en dimoun, ou bezwen osi konpran keksoz. Ler la, aprezan, mon ti fini ek sa, dan Lakour Konstitisyonnel, zot throw it away. Fodre mon fer rapel Lakour, sa rapor Ombudsman, letan i ti mete, i ti site konbyen zour ki mon'n fer dan prizon. OK? Mon krwar i a fer, i pe koz 2000 e kek zour. 2000 kek zour, somewhere around la. Nou ti mete dan Lakour Konstitisyonnel. E parey lartik 19(13) Konstitisyon i fer provizyon pour dir en dimoun si i soufer pinisyon of miscarriage of justice shall be pay compensation. Mon ti mete dan mon petisyon devan Lakour Konstitisyonnel, mon ti demann 5000 roupi en erdtan. OK. Be Lakour Konstitisyonnel ti zet ti baba ek delo, akoz dan lesans prosekit. 5000 roupi par erdtan, sa letan ler ou ti pe demande, ti ki letan sa, ki lannen nou pe koz la? Ti 2018, dan trwazyenm Konstitisyon. 2018, ti demann 5000, OK. Akoz Konstitisyon annan provizyon dan trwazyenm Repiblik pour si ou'n soufer pinisyon, miscarriage of justice. Kan keksoz fodre ou ganny konpran. A judge must weigh evidence very carefully to avoid miscarriage of justice. Akoz si en judge, en ziz, i fer en fot, i anvoy en dimoun dan prizon, malapropo, Leta i oblize peye konpansasyon. Lo konpansasyon, i pa en kado li, i en merit Konstitisyon. Dakor. Zis en pti keksoz, Msye Mele, en. Pli boner ou'n eksplike pour dir zot in plant sa bann sibstans kot ou. Akoz ou? I pa akoz mwan. I annan en kantite dimoun avan mwan. I annan ankor apre mwan. Me selman, zot in fire the wrong person. Mwan pa vin zwe, vin met drog ek mwan, ki ou anmenn mwan ankour. Mwan, mon konnen mannyer, mon konn legal code proceeding, mannyer i marse, criminal code proceeding. Fer sa ek en lot manrmay, mwan initil, mon dan Konstitisyon, mon donn lanmen kanpanny pour li a mwan. Mon met mon sinyatir polling counting agent pour Konstitisyon. Zot i pa'n realiz sa. E mwan letan mon ti dan prizon, mon ganny ofer pour mon sorti dan prizon lo pardon. Dakor, OK. Mon pa vin rod kado bonnonm Nwel, mwan. Si ou le larg mwan dan prizon, ou donn mwan mon konn sa mon semiz, mon pran bato, mon al kot mwan. Mon pa kapab sinyen papye, en let kot ou dir mwan, ou a donn mwan pardon, ou donn mwan pour kwa? Mon pa'n fer zafer ou kapab donn mwan pardon. Ou war? Me prezan letan mon ti fini sa, lo Constitutional Court, ki fot prosekiter in fer? Letan li, ou konnen, letan ou asire pour dir en keksoz pour mars accordingly, ou pa fer okenn zefor, ou. Mon demann 5000 roupi en erdtan, 120 000 roupi en zour. OK. Li ti kapab dir avek ziz, pa donn li 5000 roupi, donn li 1 roupi, si an ka i ganny zafer. Me li ti asire pour dir, zot in fini konnen pour dir mon pou perdi, zot in zet Pti Baba delo. Me in reste lo rikord. Prezan letan ou fer apel, i still reste lo rikord. Ler mon anmenn devan sa trete, African Commission Human Rights, lo la i fer kler pour dir ou pa kapab add nothing new. Ou pa kapab vin dir, aprezan, Sesel pa kapab vin dir pour dir sa larzan tro bokou. Akoz sa ou ti devret fer dan ou lakour domestik. Konmsi i devret akt lo la pli bon. Zot pa'n fer, zot in kit li parey. Prezan, sa ki pli tris, Sesel pa reponn. An mod sa sanson Jean-Marc Volcy dir, ler mon bat lanmen, danm pa leve, Tito konman i arive, li bat lanmen, fanmir danse. Ou konnen? Ler mwan, mon depoz en case dan lakour Sesel. Prosekiter Attorney Zeneral in arive bomaten. Mon pa ankor arive pe rod li mwan. Be la mon kriy zot la, mon dir zot vini laba enternasyonal, tou i taye, personn pa vini. Zot pa reponn. Zot pa pe reponn nanryen. Zot pa reponn, be i donn mwan sa laport ouver, kof gouvernman. Savedir mon complain, i pou al ex parte. Prezan, Msye Meli, ler nou pe regarde, ou donn nou en pe background story ki'n arive egzakteman. E ler ou'n al kot Biro Ombudsman, ou'n al get Konstitisyon, Lakour Konstitisyon, yes. Ou'n al get Lakour Konstitisyon. Lekel ki kapab dir, pous ou, advise ou pour dir, be ok, keksoz pa pe marse la, annou al pli lwen? Mon konnen. Tou sa ki mon'n fer, mon konnen. Mon dan politik, mon konnen ki step mon pou pran. Me sa bann dimoun, zot pa konn mwan. Mwan, letan mon sorti dan prizon, en boug ki konn mwan byen, ki konn mon lespri, ki mon pou fer, Prezidan René. Mon ti al kot li, mon ti dir li, letan mon sorti dan prizon, mon ti dir li tou sa ki mon annan pou dir li. An plis ki sa mon ti dir li, i dir mwan ki mon pou fer, mon dir mon anmenn sa kot Lakour Konstitisyonnel, mon pou anmenn enternasyonal. I get mwan, i riye. Zot ti merit konn sa, zot. E sa ki ti, we, ki lannen sa nou pe koze ler ou ti ganny sa rankont avek Msye France Albert René? Mon sorti dan prizon 2005, deswit kan mon sorti, defen Onorab Comarmond, enn mon zanmi pros, i ti fer mon vwar li. Nou ti ganny sa konversasyon. Sa 2005, ozordi nou pe koz nou... Mon pe koz ou 2006, 2007 la. Early. Alright, so nou pe koz ou prese en 20 an la. Wi. En 20 an. Sa ki se dan 30 an. Parey sa Tupac ki ou fek zwe la. In ganny larzan ansanm avek Tupac. Annou kontinyen nou konversasyon e apre sa rankont avek Msye René, ki ti arive? Non, mwan, mon pa pou, mon kontinyen, mon lalit se ver lazistis. Napa lot semen. Mwan, mon lalit se aksepte pour dir lekritir, pour dir levidans se koumsa. Me zot, zot in war sa parey i ete. Zot pa enterese ek sa. Zot in anmenn li lekontrer. Be mwan, mon pa pou donn lape. OK? Ziska ler kot nou ete. Prezan sa ki pli tris ladan. Letan African Commission Human and People Rights i ekri Sesel an 2004, sa. 2004. Non, non, 2024, sa. 2024, wi. Wi, wi, sorry. I donn Sesel parey mon pe dir ou 2 mwan pour reponn. Me Sesel letan i pa reponn, i met Sesel dan en move pozisyon la. Ou pa'n onor ou lobligasyon enternasyonal. Ou fer malelve. Ou pa kapab pa reponn. Ler ou pa reponn la, i donn mwan sa laport ouver kot mon complain i ex parte, zis pour mwan ki pou ganny ekoute la. Savedir tou sa ki ladan, i pran konsiderasyon dan lakour lazistis aprezan, Lakour Afriken pour Lazistis. OK, me ki bor sa pou arive? La, ou konn koze, zis ou ki pa ganny ekoute, ki bor i pou arive, pou arive enternasyonal menm laba, Lakour Lazistis, fizikalman laba, ouswa ki mannyer i pou arive la aprezan la? African Commission Human and People Rights i annan son lakour li. African Court. African Court Human and People Rights. I annan lakour li Arusha, Tanzania. I depoz laba. Zafer i ganny ekoute. I donn en zizman. Me selman fodre konpran byen. Son zizman i binding lo Leta. I gouvernman Sesel. Ya. I binding. Si son zizman i dir 25 sou, gouvernman pou peye 25 sou. Si i dir 340 milyon pou parey i ete, i pou peye. i binding, lasezi pou ganny fer. E mwan toultan, mon'n eksplike pandan plizyer repriz dan miting piblik Cascade, mon ti annan lo televizyon, premye, dan lakour letan mon ti ale, mon ti eksplike, mon ti dir sa case si pa fini domestik, mon pou al enternasyonal. Tousala zot in ekoute, me zot pa'n tande. Zot in ekoute, zot pa'n tande. La zot in tande la. Ale. Prezan, letan mon ti fini sa, mon ti ganny en sanseman piblik Cascade, si sa ki pe ekout mwan i kapab rewind, ekout byen ki mon ti dir. Mon ti demann lazistis. Mon ti ganny en sans ankor lo My Ratio ek Nigel Henry. Mon ti dir Nigel, ti demann mwan ki, konmsi avan mon kit sa later, ki mon ti a voudre war, mon dir li mon pou anmenn lazistis Sesel. Nigel, kot ou ekout mwan, ou tande mon'n fer li. OK, ler nou pe koz lazistis, ou'n dir pour dir sa ti en miscarriage of justice. Yeah. E Biro Ombudsman in acknowledge pour dir ti en miscarriage of justice. Wi. What other justice form ki ou pe rode? Akoz la in fini dir Jean Melly pa guilty pour sa. Ki sa bout an plis, konmsi nou pe esey dir sa lazistis, wi, mon'n ganny en bout. Ki sa lot bout egzakteman, prezan? Ou bezwen fer la, sa bout kot i arive, lemonn rekonnet pour dir Sesel napa lazistis dan sa ka la. E rekonnet pour dir sa ki zot ti fer, sa ki zot ti dir, pa li sa. Nou bezwen go back to the book. Nou annan en konstitisyon Sesel. Nou bezwen get nou konstitisyon ki dir, get nou lalwa. Pa en dimoun sa ki dir sa, nou bezwen retourn dan nou lalwa, laba i get konstitisyon pei, i get sa levidans devan li, ou met parey en fil a plon lo en miray. Ou get si sa miray in byen fer. Si sa miray byen fer, napa problenm. Si sa miray mal fer, ou kase. Ou bezwen redres. Aprezan, ou bezwen donn mwan sa ki apel sa, sa ki apel son merit. OK. Son merit akoz in dir zot pour dir admissibility, i dir demann zot pour zot obzervasyon, the admissibility and merit to respondent state. Savedir, i ti donn se admissibility and merit. Mon merit dan sa case. Mon merit 5000 roupi an erdtan. Mon merit deklare, i merit deklare pour dir mon ti wrongful convicted, mon pa'n ganny fair trial. E ler ou pe regard bann dokiman, tou keksoz i formel, konman parey nou'n war la. So, si nou pou konpran ou byen, si mwan mon pe konpran ou byen, mwan osi, la prezan pe dir sa konpansasyon ki ou pe esey dir, be, mon dir mon konpansasyon ki mon pa ankor gannyen. Eski sa, sa form zistis ki ou pe dir mwan la? I pa zis konpansasyon, konpansasyon i enkli ladan. Akoz, parey mon dir ou, a judge must weigh evidence very carefully. En ziz letan i asiz dan son sez, i ekout levidans prosekisyon, i ekout levidans ladefans. Ler prosekiter i prezant son case, i prezant son case. I annan en staz dan criminal court proceeding, i dir ou koumsa, whether there's a case to answer or no case to answer. Prosekisyon letan i prezant son case, ziz i ekoute. Si lapolis ki anmenn sa case, tou sa bann temwen ki zot dir. I fer sir pour dir, avan i pronons son lekor, there's a case to answer la. I vre i annan en case to answer. It is a prima facie case or it is a no prima facie case. Si en prima facie case, i dir ou koumsa anmenn ou defans. La i lot kote, two side of the coin. Lot kote coin, i al gete. Me si i en no prima facie case, sa ziz la i devret dir ou al se ou al kot ou. I napa en lalwa ki dir ou al prizon. Si i dir ou al prizon, Leta i pou bezwen peye, rekonnet. Alright. Savedir, pour mon konpran tre byen, konbyen la Leta i dwa Msye Jean Melly? Leta pou bezwen pey 340 milyon roupi. Pa mon lentansyon larzan. Toulezour mon annan 25 roupi. Me selman, sa la, i pou en leson pour bann lezot ziz, prosekiter, ler ou anmenn en case ankour la, sirtou prosekiter, li en legal advisor to the government. Si li in egzamin en case, i war en case napa merit, retourn court, gard sa case, dir li pour dir sa case la nou pa kapab prosekite. I mank levidans. Ou pa kapab, ou take oath of allegiance, ou dir ou respekte Konstitisyon Sesel, me ou menm ou, ler i dir ou koumsa, respe sa Konstitisyon, ou pran allegiance pour ou obligasyon pour respe li. Me si ou pa pe respekte sa, so, ou pa kapab demen ou dir pour dir se entel ki dir mon fer sa. Non, pa marse sa. Ou bezwen responsab pour ou aksyon. Dakor. E 347 milyon roupi nou pe koze la. E si ler ou ariv an kour enternasyonal laba, i dir ou koumsa, wi, ou deserve konpansasyon, me pa sa kantite, ki arive? Mon dir ou boner. Sa ti devret fer dan lakour domestik, sa kantite. Domestic court, i pa'n zanmen dir mwan pour dir 120 000 roupi par zour tro bokou. I konnen i malere, i tris pour bann profesyonnel ki'n al liniversite, ki mon pa al liniversite, mon kapab. Zot, si zot ti'n dir dan lakour domestik, donn Jean-Mély 1 roupi, ti pou lo rikord. Ler mon ti pou anmenn kes devan enternasyonal, laba zot ti pou war pour dir, be oke, i annan de argiman la. Enn 5 000 roupi, enn 1 roupi. Which one to believe? La aprezan, zot ti kapab balanse, be Sesel pa kapab pey sa kantite la. Be napa nanryen, in kit laport ou kof ouver ek mwan. Wi, kof ouver avek ou, me selman si zot dir, be, zot pa pran mwan mal, zot kontinyen ignore ou. Zot pa kapab reponn akoz zot pa'n zanmen met en defans. Zot pa'n obzekte. Sa vedir letan ou pa'n obzekte, ou agree. I pa'n obzekte li. Me selman gouvernman i ankor trankil lo la. I pa pe koze. Se sa mon problenm. Wi, i ankor trankil. Zot reste trankil, se sa mon toultan mon telefonn. Akoz zot reste trankil? Zot pa dir piblik ki pe arive. Ou konpran? Piblik, pour piblik sa, kanmenm piblik, demen zot pou donn mwan 25 roupi, larzan piblik. Zot bezwen dir egzakteman ki pe arive dan pei. Zot pa kapab reste silans. Me la i annan loportinite la, ki lo mon topik konversasyon, pour zot adres piblik, dir ki pe arive. Zot pa pe dir. E vreman enteresan, e avek mwan dan studio se Msye Jean-Mély ki vin premye Seselwa pour anmenn en kes devan African Commission Human and People's Rights, e nou pe koz egzakteman lo ki kapab arive la, parey in dir, laport i ouver avek li selman, pa gouvernman Sesel, nou pou kontinyen koz lo la, 347 milyon. Mon pou demann ou konmsi as en oditer, mwan menm, konmsi, 347 milyon, en kantite larzan sa. Si ou ganny sa larzan, ki ou pou fer avek? Lasarite i premye. Mon pa mon lentansyon sa. Ler mon ti dan lakour la, zot ti kapab dir ek mwan, akoz mon ti anvi, si ou le, al dibout konman en kandida. Me selman i annan en baryer ki mon en convicted person, akoz letan mon sorti dan prizon, mon ti reprezant en PSMP pour Cascade. E mon asir ou pour dir, lider parti a letan, Father, i ti pou kapab met mwan konman kandida. I ti dir mwan, me selman akoz mon ti annan sa rikord. Me ou pa kapab met mwan, konman ou pou met mwan kandida, tou dimoun pou dir, be se en trafiker drog. Me sa rikord ti devret tonbe. Si mon ti al dan Lakour Konstitisyonnel, zot ti tir sa rikord. Dizon zot ti war levidans pa bon. Si zot dir, be, oke, nou efas sa rikord, nou a donn ou zis ou depans ki ou'n fer, 50 000 roupi, ou depans avoka, so, 200 000 roupi. Ti'n fini. Mon ti ava appeal kekfwa lo lakantite larzan. Me selman still, zot ti pou anmenn dan Lakour Apel, zot pou dir Sesel, nou pa dan en pozisyon kantite larzan. Ziz ti kapab dir, be oke, sa larzan ki'n donn ou i ase, ouswa mon a donn ou ankor 100 000. Me zot, se sa mon pe dir ou. Zot pa'n obzekte, zot annan larzan, zot a peye. Ke se 347 milyon. En ti travay sa. Zot a peye akoz zot konn tre byen, zot konnen. Ziz i konnen ki lalwa i dir. Konstitisyon, lartik 19, ladan. Si mon al ladan, kekfwa mon glas pa ek mwan. Napa problenm. 19.13 i dir, every person suffer miscarriage of justice shall be, if you have shown there's a miscarriage of, shall be paid compensation according to law. Konpansasyon, mon repete, i pa en kado, i en merit. Mon a donn lasarite sa bann larzan. Pour donn lasarite 347 milyon roupi. Mon a partaze ek legliz. Bon, selman, i pou peye, peye, i pou peye, mon pou sezi zot loto, zot propriyete. Me si dir, oke, annou negosye la. Kan ou koze, wi, ou'n donn zot sans, laplipar di tan ou'n ariv la ozordi, e ozordi ou lo en platform ki bokou dimoun pe ekoute, e bokou dimoun pe tann ou. E si bann i dir, be, eskiz mwan, me nou negliz Msye Meli pour tou sa letan ki'n arive, akoz mon krwar nou'n war, o plizyer lannen, diferan administrasyon in vini, e kekfwa la, dimoun pe port sa latansyon, pe ekout Msye Meli, pe dir, be, sa msye in determinen, in ariv sa nivo, e la mon krwar, dimoun i bezwen pe tande, pe dir, annou ekout li en kou, eski ou'n pare pour ekoute la? Ver letan i fele, lot lepase kase. Ou pa kapab fer reparasyon ek ver fele. Napa nanryen pour ekoute. Napa desizyon, les serten al fer. Akoz mon dir ou sa? Si mon fer sa la, mon pe fer mal, konmsi mon pe mal azir anver mon Kreater. Akoz lazistis se en don de Dye. Personn pa kapab anpes lazistis. Kantmenm ou tann politisyen dir sa. Lazistis se en don de Dye. Ou pa kapab anpes lapli tonbe. Si mon fer sa la, savedir mon ti a pe rod larzan. Mon pe fer sa pour lezot dimoun demen. Sa ki tann mwan, sa ki konnen mal ganny zize, kot pour li kapab ale, pour li redres son sitiyasyon. Si mon fer li la, zanmen pou annan lazistis dan pei. Zot pou kontinyen. So, pe esey dir, ou bezwen fer sir bann dimoun ki responsab pour fer sir sa Konstitisyon i ganny swiv, zot respekte Konstitisyon, e ou pe esey dir, mwan, mon anvi vin sa legzanp pour dir, zot devret respekte Konstitisyon e respekte mwan konman sitwayen. Sa ki nou pe al lo la la. Sa ki nou pe al lo la. Sa ki nou pe al lo la. E pa, sorry, mon pe pous en pti pe lo la, akoz ler mon pe regarde, mon pa en dimoun Labib, mon pa pou fer gran konesans konmkwa mon konn Labib, mon lir tou zafer. Me i annan en keksoz ki dir pardonnen. Pardonnen. Eski ou krwar pour dir, parey ou'n dir koumsa, non, la pou napa negosyasyon, laglas in fini fele, bann zafer koumsa. Me parey mon'n eksplike, kekfwa ou file ti la. Eskiz mwan pour dir, mwan endividi, ou endividi. I annan en pannyen file la, konmdir koze. Kekfwa personn pa'n zanmen aktyelman pour dir, be, annou regard sa enn spesifik la. 30 an i la pe lager li. E finalman la, nou ganny sa platform pour dir, be, annou regard en kou la. Msye Meli, mon pare pour ekout ou. Msye Meli, eskize tou sa letan. Eski Msye Meli pou dir, mon pardonn ou si ou dres tou sa la? E si mon ganny en ta zafer pour mon kontribye pour lasosyete, pour parey ou dir lasarite. Eski Msye Meli in pare pour pardonnen? Pardon i la li. Ou pa kapab dir ou pa'n fer nanryen, ou le pardon. Ou dir ou pa'n vole. Me ki mannyer ou kapab ganny pardon? Ou pa kapab pardonn en dimoun ki dir ou pa'n fer nanryen. Ou pa, pardon, ou bezwen rekonnet kot ou mal. E zot pe rekonnet la. Konmdir koze, si vini konmsi nou rekonnet, parey ou bann papye, yo, non, e tou papye, mete kler. Mete kler. E ki mon pe esey dir, mwan, zot vini ek tou sa dokiman, dir, regarde, i mal, ta, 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 pardon. Zot ti devret dir sa ler ti ekri Sesel an 2024, ti donn li 2 mwan pour li reponn. I ti devret dir sa laba. Si i ti'n dir, ti pou napa problenm. Me i pa'n demann, i pa'n dir sa li. I ti kapab dir, wi, nou aksepte, i annan en miscarriage of justice, alor nou ava asize, nou a koze. Zot pa'n dir. Zot pe, ou konnen, lapolis i vini, ou, lapolis pe fer son travay, pe pa tro, ou taye. Be akoz ou taye? Fer keksoz mal. Akoz ou taye? I pa li pe vin pour ou nanryen, i pe pa tro, ou sorti ou taye, ou pa le lapolis taye ek ou. Be i annan keksoz mal ou'n fer. Yeah. Be akoz i taye letan i dir li reponn? Parski nou regarde, administrasyon gouvernman i gran. Eski i annan en spesifik, well, pa pour nonm non, me selman eski i annan en spesifik brans ki ou pe dir you're at fault? Ler ou pe gete sa letan la, ti annan Kilindo Komisyoner, ti annan Attorney General Francis Chansam, ti annan Sef Ziz Alia. I parey mon pe dir, i pa premye dimoun ki zot plante. Si sa bann dimoun avan, mon krwar ti annan Roy Dayes, zot ti plant drog ek li dan Parti Inik. Me sa letan, mon krwar Sesel pa ti ankor ratifye sa charter human right, e sa trete, Sesel pa ti ankor ratifye sa trete li, sa letan. Letan Roy Dayes, zot ti met drog ek li. Me apre, dan Konstitisyon Trwazyenm Repiblik, tou keksoz i ladan li. Si ou pou dir mwan, akoz in met ek mwan, be pa zis ek mwan. I annan kantite dimoun ki'n met avek. Me i annan lentelizans Sesel. Lentelizans ti kapab permet zot, sa boug i vann drog, be kote i kasyet drog? Kote i met drog? Si zot ti dir sa, zot lentelizans ti a permet zot. Ouswa i annan en lot rezon deryer sa. Sa zot menm ki pou konnen. Dakor. E Msye Meli, nou war pou dir nou letan pe ale. Wi, nou trouve, mon dir koze, konversasyon in gou. E ler konversasyon in gou, letan i ale. E i annan dimoun i annan zot pwennvi lo la. E mon fransman pou dir, ou pwennvi, i pou ou, i pa neseserman pou SBC, egzakteman. Prezan pou dir, bann in plant sa lo ou. Ozordi, ou'n ganny dokiman pou dir konmkwa ou free, e ou kapab, ou Msye Meli dir koumsa, mwan, mon pa'n zanmen dan bann zafer drog, mwan. Sa la, zafer drog Sesel la, i en keksoz ki ouver sa. I annan dimoun i dir Prezidan i ladan, i annan lot i dir keksoz i ladan. Sa i ouver. Sa lentelizans lapolis la, li kestyon pour li, se ler dimoun i dan drog, ou tyonbo li ek drog. Si ou, akoz i annan dimoun i pase dir get sa voler, sa boug zanmen in vole. Me lapolis, si i konnen i annan 25 kilo drog mon annan, kwa ki anpes li vin pran? Kwa? Son lentelizans ki annan dan lapolis la. I annan departman lentelizans lapolis. I pa fourni lenformasyon. Ou vini, ou en fireman ou. Ou sipoze tenny dife Takamaka selman ler sa ki sorti dan ou laponp benzin, ou pe tenny dife la ou? Ouswa ou pe met dife? Ou pe flanbe. Me ou pa kapab dir pour dir ti annan dife. Ti napa dife. Ou ki'n met dife. Dakor. E Msye Meli, kan ou ekspekte pe tann ou case avek African Union? Non, la i African African Commission, yeah, oubyen atraver, wi. At any time. At any time. Fini. Mon ganny zizman. OK. Zizman, fodre ou konpran. Zizman i binding lo gouvernman Sesel. Lo Leta. Pa gouvernman, Leta. I diferan gouvernman ek Leta. I binding. Sa ki pe ekoute bezwen konpran ki vedir binding. Dakor. E avek sa, mon bezwen dir ou mersi bokou, Msye Meli. Like, fodre espere ou war en laklerte dan ou parkour. E avek sa, nou pou dir Msye Meli mersi. Msye Meli, ou annan okenn dernyen keksoz sa fodre dir? Mwan, sel keksoz mon annan pour dir, se ki debat tou zot debat, zot in fini rabat. E avek sa, mon dir zot mersi. Mon pou dir ou ki'n partisip avek mwan dan lakour, mersi pour kestyon e a la prosenn fwa.